Pini adap porphai 11 malom Karbi Anglong DC ahin pen road safety aphuthak kacheroktok pen kedoji aphan DC Conference Hall along pherangke amei kangni. Assam Sorkar pen kepangdakpon non kevangji Matijong niphai 31 pen Arkoi niphai 1 arni kadokave gari motor kevek abangphu bangphi atum kachiri pen kedo thekji aphan dangpli agari kevek atum seat belt lapen bike kevek atum helmet chekupvek nangji. Laso pen ajok pini Matijong niphai 30 arni Karbi Anglong kedo-an arat atum setame kachiri pen kedo thekji aphan Karbi Anglong DC Dibakar Nath, ADC Safudaula Khan, DTO Bikramaditya Gogoi atum pen pherangke amei along pen pangdakpon. Bangso pherangke amei along Karbi Anglong DC Dibakar Nath pen kaningjepon ateng ke non kevangji Matijong niphai 31 pen Arkoi niphai 1 arni ningkan kimi ning arong kachipi pen hor kejun pen gari kevek abang doli putangte adai enji. Lapen license setame ingthanponji. Lapen bike kevek abangphu bangphi atum seta kachethap atum lapen kevek atum helmet chekupvek nangji. Lapen arta kejum osomar atum gari kevek thekpon longlok pulotangte api apo atumsi adai tu nangji pusi ningje. কোনো আমাৰ road accident নহয়, তাৰ কাৰণে district administration, transport department, police as well as excise ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কোঅৰ্ডিনেশ্যনত আমি কিছুমান ড্ৰাইভ আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু লগতে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ যি জনতা তেওঁলোকক আৰু নতুন বছৰৰ সময়ত বিভিন্ন ওচৰ চুবুৰীয়া ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা অহা যি জনতা থাকিব তেওঁলোকক কেইটামান আমি অনুৰোধ জনাব বিচাৰিম। প্ৰথম কথা যে আমি যিটো আমাৰ পৰিলক্ষিত হৈছে যে যিটো ৰোড এক্সিডেণ্ট হয়, মেইনলি চাৰিটামান কাৰণৰ কাৰণে হয়। এটাতো drunk and driving, আৰু কিয়নো এতিয়া নতুন বছৰৰ সময়, চ' অলপ ফেষ্টিভ টাইম থাকিব, এইটো সময়ত আমি বহুত বেছি কচিয়াছ হ'ব লাগে। আৰু 2 নম্বৰ কথাটো হৈছে যি আমাৰ টু হুইলাৰ যিবিলাক আমাৰ যুৱকসকল আছে, তেওঁলোক হেলমেট নিপিন্ধাকৈ গাড়ী চলায়। তৃতীয়তে দেখা যায় যে হাই স্পীড, কিন্তু এতিয়া নেশ্যনেল হাইৱেবিলাক ভাল হৈছে, চ' স্পীডবিলাক বেছি হৈ যায়, বা বহুত ক্ষেত্ৰত দেখা যায় যে মাইনাৰ, 18 বছৰতকৈ কম বয়সৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকেও বাইকবিলাক চলায়। চ' এতিয়া আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ তৰফৰ পৰা সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে কেইটামান অনুৰোধ আছে। অনুৰোধ নহয়, একচুৱেলি এইটো ডাইৰেকশ্যনেই, যদি আমি ভায়লেশ্যন পাওঁ তেতিয়াহ'লে ষ্ট্ৰিক্টলি একশ্যনো লোৱা হ'ব। যে প্ৰথম কথাটো হৈছে যে আপোনালোক কোনেও হেলমেট নিপিন্ধাকে বাইক চলাব নালাগে আৰু ফ'ৰ হুইলাৰৰ কাৰণে ছিট বেল্টটো মানে বান্ধি ৰাখিবই। আৰু 2 নম্বৰ কথাটো হৈছে যে যিসকল পেট্ৰল পাম্প আছে, এইটো আমি ছাপ্লাই বিভাগৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকক ডাইৰেকশ্যন দিয়া হৈছে। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.